Angeliqale kakuhle iphulo likamongameli we-ANC umnumzana Cyril Ramaphosa eMadibenge emhlanje nalapho bekhokela iphulo lokukhuthaza abavoti kuba babhalisele unyulo lomasipala uluntu lwalengingqi noza kubanjwa ngoNovemba. Komishoni ezimeleyo yonyulo ibongoze abemibili kuba baphume ngobuninzi bayokubhalisela unyulo lomasipala nanjengoko ngomso ilithuba lokugqibela lokwenza oko kumaziko okubhalisa. Bekwikhaya lakhe lokugqibela uLuqobo Bhibho Makwedini eQumrha eMpuma Kapa. Senibulise emakhaya kanti andambe ndodwa andamba nophumza sikhumba noyitolikiyo olunye lwezandla. Umlawuli jikelele wekomishoni ezimeleyo uSai Mawabulu uthe ibetha nje intsimbi ye-12 kwabesele kungene abemi abangaphaya kwe-238,000 kumaziko okuvota kuquka nabo basebenzisa ubuxhakaxhaka bale mihla. Mawabulu ukhuthaze abantu kuba basebenzisa ithuba langomso ukubhalisa nokujonga amagama kwizikhululo zokubhalisa. We wish to remind all eligible voters that there will not be another opportunity for voting-based registration. Pertinently, voters are urged to use the remaining hours of today and tomorrow to register, verify, and update their details, ensuring that their registration details are correctly captured on the voter's roll. Our voter registration stations will remain open until 5 p.m. and will reopen at 8 tomorrow. As at 12 o'clock, the Commission reported that it had already interacted with over 238,000 citizens at registration stations and on the online portal. Ukanti amanani ethutyana veza ukuba amaphondo aphala phambili abantu ababhalisela unyulo liphondo laKwaZulu-Natal zelilandelwe iMpuma Kapa. Preliminary figures indicate that the highest volumes of voter registration transactions are currently being recorded in the province of KwaZulu-Natal at 55,000, the Eastern Cape 46,000, Gauteng 41,000. And this pattern is consistent with historical patterns and reflects population densities across our provinces. Other provinces, including Limpopo, 29,000, Western Cape, 19,000, Mpumalanga, 17,000, Northwest, 15,000, Free State, 13,000, and the Northern Cape at 6,000 are also recording voter activity as citizens respond positively to the Commission's call to register and update details before the conclusion of the voting station-based registration. Mamabulu uthi iphulo labo lokukhuthaza ulutsha ukuba lubhalise luzale amathokazi nangona kunjalo uzikhalimela iziganeko zokuphazanyiswa kwenkqubo yobhaliso kumaziko athile eMpuma Kapa kwaye uthi baza kusebenzisana namapolisa kulo maziko ukuqinisekisa ucwangco nozinzo. Mongameli we-ANC umnumzana Cyril Ramaphosa ebekhokela iphulo eMadibenge emhlanje lokukhuthaza abavoti kuba babhalisele unyulo lomasipala noluza kubanjwa ngomhla wesi-4 kuNovemba walonyaka. Ukanti eliphulo likamongameli Ramaphosa liqalanga kakuhle nanjengoko kuye kwabakho umbhodamo nanjengoko ilungu lendlu yobukhosi ibabo baMogale livakalise ukungaxoli ngokubakho kamongameli we-ANC kule ndlu yobukhosi. Batyhola lukaRamaphosa ngokubamba iziphumo neziphathelene nokumkani uza kuxhuzula imikhala.
Don't touch me. Do not touch me. Don't you dare. Khangamkeleke kakuhle umongameli weli uCyril Ramaphosa ngethuba efika kwindlu yobukhosi eMadibeng namhlanje nanjengoko inkosazana uItumeleng Moyena ethintele lo kaRamaphosa ukuba angalubeki unyawo lwakhe kwindlu yobukhosi yasebapho baMugale. We are very upset. We did not expect to see the president here after they've been ignoring us for so many years. We've been taken from pillar to post. We've been subjected to 3 commissions already, of which they do not release their findings because they do not like those findings. Inkosazana yelikhaya ithi kudala bebhala imbalelwano ecela intlanganiso nomongameli zange bafumane nenye impendulo. I just wanted to let him know before he enters here that he has been lied to, he has been misled about the current situation of leadership here at Babong. We currently have a leadership vacuum that's been ongoing for 10 years. Abahlali balomandla bathi bafuna ukuthetha nomongameli mayelana noceba wabo abamtyhola ngezenzo zorhwaphilizo. His name is Bheki Cecil Mphahlele. He must go. He must leave our ANC and go because we want the best. The ANC is for everyone, not for himself. But this guy is so corrupt. We've been taking the time to explain to them that all these matters are being addressed. I told them that the other day I was in Hammanskraal where we were opening up the water taps and delivering water to our people. I also told them that we've now taken the challenge of water to a higher level by releasing our water action plan, and that plan is going to prove effective. Kulindeleke ukuba iqukunjelwe ngomso impelaveki yokugqibela yokubhalisela unyulo lomasipala noluza kubanjwa ngoNovemba. Akuntsuku zatywala lusingathwe unyulo lomasipala kweli, kodwa nangona kunjalo uninzi lwabahlali lusakhala ngokungahoywa ngomasipala neenkokheli zasekuhlaleni. Abahlali baseDwarsloop eMpumalanga bathi basaqhubeka nokuhlawula amatyala amanzi nangona iimpompo zinexesha zingasaphumi manzi. Ukanti eMthatha abahlali basakhala nangoku ngengxaki yokungaziswa kweenkonzo kumasipala wabo iKing Sabatha Dalindyebe. Zingamashumi-94 iintsuku ezishiyekileyo phambi kokuba luqalise ulonyulo lomasipala. Abahlali eMthatha eMpuma Kapa phantsi komasipala iKing Sabatha Dalindyebo basakhala ngonikezelo lweenkonzo nanjengoko iyimpelaveki yokuqwela ingqokoqo ngokweyamene nobhaliso lolonyulo oluzayo. Babezile last year oko bebesithembisile kunangoku asikaboni mahluko kusafana naqala. Webo asikabi nambane asinendlela njenguyibona akusenziya njengaqala. Sidinga into yobana urhulumente asondele nee-services sizawukwazi into yobana nathi sizibone sizi-citizens zase-South Africa. Asikwazi ke ngoku uba sivotele abantu abangasikhathalelanga. Abanye bathi ubambiswano nobunye bungazisombulula ingxaki abahlangabezana nazo mihla le nanjengoko betyhola urhulumente ngolunya. Uba singlo Mthatha West sihlangene sayithatha i-KSD sizazifulfula ii-promises zethu ezifunwa ngabahlali, including myself. Ndikule ngxaki kwaba bantu ndihlala nabo. Akho nto intle apha eMthatha West tu kurhulumente oselulawulweni. eThekwini kuthe kwavusa iminyele kubahlali nakwimibutho yezopolitiko ukuvakala kokuqeshiswa kwesiza esikumantla weTheku ngumasipala. Aba bahlali batyhola abaselulawulweni kumasipala ngokungabamameli. How can you develop, of course, housing and not give people tenure and give people, at least more than 30 years to live there? But the shocking thing is that they are going to be leasing it to a developer at about 6,500 Rand a month. Everything starts with a step, and we have to choose the right person, right, with the right attitude to actually work together with us and making our communities better. And to me, that is the most important thing about this election. It's actually getting the right people in, hold them accountable, and hold our municipality accountable, and making sure the past issues don't repeat, and we have a clean slate on how we develop as a community and as a city.
Nangona besithi kuzokwaziwana kwezolonyulo eKZN, basakhala ngokunqongophala kwamanzi eDwarsloop eMpumalanga. Bathi nangona amanzi bawagqibela ngonoquku, kodwa umasipala uthe qolo ukubanika amaxwebhu amatyala amanzi. Manje la mali maningi, le mali esikolodayo iyasithusa 192,000. Imali lenye leningi mina ngeke ngikhone nokuyibhadala. Uma ngeke ngiyobhadala le mali yakhuphuka, ngagcina ngayekela ngasabhadala ngoba kunzima. Uma ubhadala ngisofuna kusi statement siyehla manje siyakhuphuka. Mina ekhaya lami ngikolota 180,000. Angiyati ukuthi le 180,000 emali ngiyoyibhadala ngani. Kokucala angisebenzi, myeni wami washona and anginana 5 years ngihlala la. Esoweto abanye abahlali bathi ingxaki zangaphakathi kwiqumrhu elijongene nogutyulo iPick It Up zibangele ungcoliseko olumandla. Bathi oku kuza nezigulo. Our main concern last 3 weeks we had a problem. The Pick It Up, they've never came and collect their refuse removal, the waste. Unfortunately, they said they had a problem with their contractors, the trucks, the competitor trucks, that they must come and collect the refuse. Another thing, they said there was a strike due to their employees. Some of them are casuals. They started protesting. Isixeko saseThekwini besingekafumaneki ukuphendula kwezityholo esityatye kwazona ngethuba sisiza emoyeni. Njengoko le impelaveki yokugqibela yokubhalisela unyulo lomasipala kumaziko okubhalisa, uninzi lolutsha luthi olunyulo ayilonyulo lokhetho oceba kuphela, kodwa lelokujonga ukuba oomasipala bangakwazi na uqinisekisa ukuba bangenza imeko ibelula yokuba abafundi abaphuma kumaziko emfundo ephakamileyo bafumana amathuba emisebenzi. Abahlali, ulutsha, iinkokheli zakwalizwi neenkokheli zezopolitiko namhlanje besidibene kwingqungquthela eTsakane ngelizokudakangca zekuhliwe amahlongwane ezinye zeengxaki ezijamelene noluntu nanjengoko ulonyulo lomasipala lusondele. You don't listen to the church, you don't listen to the people that voted for you. You actually have a legal leg to support all the things you have just said. Ezi nkokheli zimemelele ingakumbi kubantu abatsha ukuba basebenzise ulonyulo lomasipala ukuvakalisa izimvo zabo. We want to come out of this session not with a list of complaints, but inputs that seeks to strengthen the relationship, and I want to repeat, for the betterment of the people. South Africa stands then as a critical moment in its democratic journey. Our people are demanding ethical governance. Bayayifuna ngenkani futhi. Effective service delivery, economic inclusion, leadership they can believe in. Nangona kunjalo kwizifundiswa isengumqobo wokufumana umsebenzi. Ukanti bangaphaya kwe-8 million abantu abangaphangeliyo kweli. Bekokwikhaya lakhe lokugqibela namhlanje umdlalo beze ngobuso elizweni luqobo Bhibho Makwedini. Izihlobo nezalamane zincome igalelo lukaLuqobo eqaqambiseni umbhoxo ekuhlaleni nasekukhuthazeni abadlali abaselula kwiphondo laseMpuma Kapa. LokaMakwedini nobeneminyaka engama-20 ubudala usweleke emva kokuwa ngesiquphe ngethuba ezilolonga eFrance. Izihlobo nezalamane bezingukelene namhlanje eQumrha kwiphondo leMpuma Kapa ukuza kuthi ndlelantle kumdlali webhola yombhoxo nobeze ngobuso ezweni uLuqobo Bhibho Makwedini. Abebesondele kuye bamkhumbule ngokuzinikela kumbhoxo kwanegalelo lakhe ekukhuthazeni ulutsha ukuba nalo lulandele ekhondweni lakhe. Njeba ke ukutata ke behamba naye emabaleni yena engakhange abe kanti umuntu okwazi udlalayo kwiitim zalapha eQumrha, uye wagqama kakhulu esikolweni yena ngento ayibone kutata yakhe naye wayithanda. Wadlala esikolweni eKomka Junior as a prop, waphuma wayodlala kwisikolo saseMonti befunda kuso, nalapho udlale as le prop, apho wayaphuma khona wabheka eWynberg apho aze athathwa khona wabonwa yitimu yaseFrance.
wabonwa siSpringbok. uBibo bengumntana oqaqambileyo kakhulu apha ekuhlaleni. Besibuka kuye thina nabantwana abazemveni kwakhe ezibawubona apha emveni kwethu kugcwele abantwana abancinci abadlala irugby nabo bebebuka kuye. Uqala kwam wanika amandla ngose aqale kwi-SA Schools. Wadlala uBibo ndaqonda uba olu hlobo adlala ngalo ndifuna uba nam ndiphumelele ndihambe kule qumrha njengolu hlobo ahamba ndilandele ezinyaweni zakhe. Kwakuyipleasure kakhulu umbona edlala kwiindawo ezinkulu ndazixelela uba nam ndizodlala kulaa ndawo adlala kuyo. Ndahamba ndayodlalela ibhoda ndasilekthwa kwi-EPD SA Schools ndadlala phana last year. Ukanti uLuqobo ulandele ekhondweni nanjengoko oluthando lwakhe lomdlalo webhola yombhoxo walubona waluthanda efunda kutata wakhe ongasekhoyo. Ndazi kakhulu laa tata wakuthiwa nguMlamli Selby. Yabona onguyena uMlamli lowo Makwedini owabangela iCranes ibe nale generation namhlanje sekhona ngenxa yakhe. Ndikwazile nokusebenza phantsi koMakwedini. Ndikule club ndidlala iwing. Utata uMakwedini wedlala iflank. Ubekwe kwikhaya lakhe lokugqibela edutywa. Mapolisa athimbe iziyobisi eziluhlobo lwecocaine kwisikhululo senqwelomoya i-OR Tambo nezixabisa imali engange-28 million zeerandi nebezisuka kwilizwe laseBrazil. Libuye nodumo iqela leendadi zeli ebelithabatha inxaxheba kwimidlalo ye-Commonwealth eqhubayo eGlasgow kwelaseScotland. Eli qela lifumene iimbasa eziyi-22 neziquke zegolide ezisixhenxe. I'm just really happy and honoured to have been on this successful team. I think definitely seeing all the medals throughout the week, because I had to wait quite a long time before racing. So I think seeing all the medals between my fellow swimmers, it really inspired me and I was ready to go for that race. And I'm really happy I could defend my title. There were so many crazy swims. And then we had the gold medal, the 2 relay medals as well, and it was just there was this energy and this aggression from our team, which was super exciting and really awesome to be a part of, and it was contagious. You know, everyone was out here for a mission, everyone had something to do, and almost everyone was able to hit it, you know, and just being also part of those relays was super cool. Ndiyabulela kakhulu ke kuwe Qwathikazi noNcuthu apho ezindabeni. Ndikubulise nawe mbukeli wam apha ekhaya. Ndikwamkele ke kwiqonga lam lemozulu lakhe bethuna ngegama. NdinguyuThabile Imvakazi yabathembu mvanje ke bethini masiphawuleli kaloku yenjenje imozulu. Loyo ke mbukeli sijonga kokuqala umfanekiso kuyagxila ngokubanzi ke kwiziganeko zemvula nomoya nje kuMzantsi Afrika. Ngokubanzi na uyaphawula apha ekhaya nokuxoxa kakhulu kwindawo ezininzi futhi ezweni impela kwindawo ezisenqamini lonke futhi iphondo lase State, KwaZulu Natal, indawo ezininzi futhi eMpumalanga nakumantla ke phaya ephondweni laseLimpopo. Ngokubanzi ke emzonsundu masijonge amaqondo okutshisa kaloku phansi naphezulu ke siphawula iphondo lokuqala eliphaya ephondweni laseMpuma Kapa. Kuxoxe nje lonke futhi elaphondo ngomso kwasekuseni kobheka noxa kuyabanda yabi kwinkwankca kakhulu nasekalado ke futhi abaqondo phaya ayafana ngesithathu. Benje futhi ke mbukeli wam kulaphondo ke eliphaya eFree State nesekumbindi kaloku apha eMzantsi Afrika. Mpela ke futhi kumantla njengapha kovela kwasekuseni futhi ngo2 degrees kubande kakhulu phaya eFicksburg nazo zonke futhi ezoziphaluka amaqonda phansi kakhulu ngo-3 benje nje mbukeli kwelaphondo ke lapha kaloku entshona Kapa. Indawo ezininzi futhi eziphakame kakhulu napha kwimpuma kwelaphondo njengaphaya koBeaufort West ngomsekuseni futhi anciphile lamaqondo kakhulu pha. Mpela ke Oudtshoorn naseGeorge futhi iyabekwa lanqele yonke lantsasa. Kanti benje futhi ke mbukeli kwelaphondo ke laphaya koNorthern Cape ezondawo futhi ezininzi ezipha phezulu koKurumani buseKimberley ngomso Priska Alexandra Bay futhi qaba ngamafekuseni ngenkwankca ka12 degrees. Nansi kwakhona bukeli imozulu kaloku kwelaphondo ke futhi eliphaya eNorthwest. Indawo ezininzi futhi ezikwintshona phaya nombindi kwelaphondo njengapha koVryburg kwasekuseni napha kumazantsi futhi eTaung kuyabanda nje bevuke ekuseni ngomso ngamaqonda phansi futhi ka6 degrees. Baphila kanje futhi mbukeli wam kaloku ephondweni ke laseGauteng apho sikhoyo thina ngalomzuzu mpela pha kundlunkulu futhi ePretoria koBonkonsprate futhi kwasekuseni kuyabanda phaya ngeqanda yonke nje intsasa yabo
ngomso nyuka nam ngokubanzi siliphawule bethuna iphondo kaloku laphaya koLimpopo indawo ezinintsi futhi ke zikwintshona namazantsi ke kolaphondo futhi busebilabila kwasekuseni kucwengile nje yonke laa ntsasa nasephalaborwa uyabikwa lama uyubhudla futhi ekuseni kanti futhi benjenje ephondweni ke mbukela lapha kaloku kompumalanga eMiddelburg kwasekuseni futhi naphaya enqamini emalahleni phaya kubanda kakhulu nase-Emelo kubande mpela amaqondo asephantsi futhi ngo-4 vume ekhaya ndiyivale ndisonge imozulu ngephoyo lokugqibela kaloku eliphaya ke phaya kwaZulu Natal indawo ezininzi futhi eziphakeme kakhulu kwelaphondo njengapha koPhongola futhi Newcastle Vryheid Richards Bay kuyanetha kakhulu yonke nje intsasa yabo ngomso ko-13 degrees mna dikutare kagaga xa shele imiyoli kamnandi mawethu.